Chairman je ole bekkamani guri de. Sibe de, en manye chairman je dagile, ekka moda are bekkani guri dibo. Jomo jibot ikko age. Sibere bono dagile huli oi di. Ekka bugibo mone ui jomo jibo habar tolat bile hoja jar, tosali ikko hole, ekka ene de oi di. Nangano diyo. Te haji senotte ei jinissani loi upasok upasika lok mane osto logor dhormo hoi, sini loi mane bicholito no na. Amiyo jodi tomar prosongsa loi jodi ekkere ba nakko jolot tuli joda joda sroddha goronne, ghono ghono tomare dui ejom de, bejole hoi ekdin pari bade de, jogon jogar pari, jogon ekka hom, ibe dokken akkol nei hoba de, asole do ranga ranga sok samadi, ata akkolan do sobai gom nei hoba de. E senotte se somosto jinissani osto logor dhormo de manje prosongsa goribak, manje ninda goribak, jebe hoto somoy mane ninde gotton, jemon sroddheyo Bonobhantere, bohu no hodon ni, norot pojjegoi, perada ulu jeji, te se, siyen hene hoine lab agede, ta godiye te jiyegoi, ta dukko muri te oi jiyegoi. Te ekkan upoma agede, toma adot judi hina hoide ikko sona dola thai, bek manuchchune hodon na, "Uh, madi dola se age, suda dori agocchi." Te hi madi dola obo ni? Honodin madi dola odo noi. Ata mutto dore age biret ikko mui sona dola. Hotte mui sona dola dori agong. Agocche madi dola bo dori. Manuchchune bekkune hode, "Oi de, oi de, tor sona dola bo." Te honodin sona obo, honodin odo noi. Te haji senotte sondon, sugondo, jemon sei thik todrup Bonobhantere je hinadi gyan prapto oye. Aja manye huduk, ta godiye te hinadi dukko mukti nirban sakkat oi jeyegoi. Tara mane norot pel dile oi, odo noi. Borongso sini hi basonik kormo sini oi jai huda, mane kormo oi jai. Buddho somoy kale sidokken dega jai. Jemon hi, ei je Modgalan Bhante huttun, ei henade porbodottun hinadi Somaboti denottun udi uda ejette. Etta solat jogon lami ejer, siyot ikko olode majon manuj. Eto ohongkar, pottano bile no de. Pottan no de, hotta bile ei bangladesh-ore hite pot didung. Ma, ba, se majonye de, brahmonye majonye. Te bile sen mane, je manye sunyon, honne bile se Bhogoban Buddho siccho, denottun udi udi jar, se hitte hoi, sen do gom noi. Homa mak, uch, ki homa magi do. Se ere hul thakolo tumi homa magi do. Hot bile de, tar to hissu nei, moro mure matto noi. Ar do mane mure matto noi Buddho henade niyom. Ei ta Buddhore se jinissan holakkoi. Ta Buddho hotte, Brahmonye do obotte harap. Ecche jodi Modgalan Bhante uttun jodi ei homagan no mage, obotte harap ta. Hi? Basonik kormote. Bakko de proyog gurinei se bandor baneyede se noi. Hotte dada bandor esa puribogoi. Homa magede hintu, hoide homagan map pebo, hoide esa no puribogoi. Te? Sen hoine hoi, hara tara hoi donne sen, hara manuj do, indi hoda, undi hoda hoi de di goron. Te hoi dile ekko Buddho enya enya hor tore, enya enya. Uh, gom de de, gom oye de. Bandor ole isu hom biti. E hoda hoye gulo an guri jam hola bagan. De sale. He hoda bile hoye gulo bagan, amade iye, ei je, ei iye, hola bagan gocche. He gurine guri. He bile Bhogoban Buddho, ei, he mori jana poredi, 5 mas, 6 majo poredi mone obo, te se mokke jade, bannecche tara jeinei bile hi bengchi thai. Ekka bile iye gore, domok de. Wah, Buddho hotte bile sade Anandore, Buddho ajar bile, Anandore hotte bile sade, ei omuk brahmone sa, ta manuj thagode iyen ade Modgalan enne gocche. Duk peye hina hoide ecche bandor logoi. To tar sobab pano jatte so hotte. Amare porjonto iyen gorette. Oi ni bile Bhogoban bile oi. Tui bile omuk brahmonye nangan dhuri dagisa. Brahmonye nangan jogon dhuri dage hu hu guri bile uthi. Bandor sede sabade de ai. Ei se babotte so. Ei basonik kormo se ani oi. Homa magile hintu homa jai. Haje senotte basonik kormo sedokke no guriba. Bakko di. Kayik kormo, basonik kormo Buddho bhag gocche, manosik kormo, kayik kormo, prani hotta, suri, bebisar, ta basonik kormo hi, mittha, kotu, bed, brita, tar poredi basonik kormo, ta manosik kormo hi, mone mone ohuji, mone mone hi dukko hamona, mone mone hi omongol hamona, mone mone manjor bipod hamona. Se babotte de, omullo ebo homola ekko sunyong asi dide, hoi hoi jatti ai de, mui do se bor bhante goranot tang sini nitto mane ujolamon goron. Ta mukkore hanna gore hara gore hijeni, hoide suguri guri hija, hija hi oyon hijeni, ei se, te tor dole loud speaker diye sunjonge, hoide bekkun heyon no, se mora bole no obode guri udi, ek bojor song batti ange gel dile guri udi, ek bojor song bile batti ange gel dile guri, bale din pore ora de, se babotte manuj ai de, Te haje senotte basonik kormo sini no bara, mone mone osi, heye goi. Te jodi huji odo punyo ulun, babu ye he haje sini heye goi. Ta punyo ulun. Ei ohuji ole. Ekjone bile hina hoide gom unnoyon gocche, develop gocche, mone mone ohuji ole ta pap obo. Mone mone bile ecche tumi kothin jibon dan goror, tar por sil palor, sadhu, sadhu hole, senotte Buddho te punyo oide, mone mone, ei manosik, mone mone huji ole. Te haje senotte upasok, upasika lok, ei je punyo kormo, kusol kormo je punyo je tomare holung, dan gorana boro jinis noi, songrokkon gorana do boro jinis. Dan je upoma dinei di holung, danon ta tumi ja tenga poije income goccho, sigun jodi dol pai ragode oi, no thele tomattun hosto jabo aro. Thik todrup jemon songrokkito guri jemon bankot rage, tengagun manje bankot ragan noi, bankot dole songrokkito rage, jokke lage sokke ani ani hai. Thik todrup ei tomar punyogano se babotte silo geragan noi, hande geragan noi thebode. Prani hotta no golle, suri kormo no golle, bebisar kormo no golle, porba golle, am no golle, mije hoda no hole, mije sakki no dile, mod, ganja, abing, heroin, drug, beer, ei somosto jodi no ho, tar por ja sadhyo onusare tumi jodi dan dokkine goro, tar pore benne belle ete bhabona moitri chorcha goro, ei sekke songrokkito obode. Ar bad bagile songrokkito noi, tumi je bhabona chorcha no goro, odo noi. Bhabona chorchar maddhome progga gyanan utponno obo, progga gyanane rokka guri dibo tomar sompottanire, bagile hinade rokka odo noi. Te senotte bhabonagan nitanto proyojon age. Bhabona Buddho hoye, bhabona senotte hi? Danamoy kormo, silomoy kormo, bhabonamoy kormo, punyo Buddho hoye. Se bhabona chorcha benne belle henade guribe. Sette mui jidu jedung sat, ikko na bana mono suk hocche hocche sele, tumi bana dhone sompode suk no de, mono suk je jodi tumi seda so, toile bhabona chorcha goro, benne ekbar, belle ekbar, kom pokke adha ghonta, parle 1 ghonta, 2 ghonta mane guribe chesta goro. Ei bhabonar maddhome te tomar monor santi, monor santi thele, mone ole banga ghorot thago, mone ole hena hoide tumi hi banga talot mane nun gule bhat kho, santi suk. Hor era maj age, nege muge hocche, maramari pidi pidi suk obo, ekjone haner, ekjone hi suk santi, honodin santi nei. Ei monor suk, monor santi olode ekmatro bhabona loi guri parede. Haje senotte aja gurim, benne belle onto metta moitri bhabona guribatte chesta guriba. Nijore, harore noi, nijore, mui suge thedung, suge hedung, suge jibon jabon gottung, no rog sog bedi ontorai upodrob no edong. Edokke metta moitri bhabona guribatte chesta goro. Nijotte jon moitri bej guri ebo, ei sekkete henade manjotte prani satto honotte te moitri guri dile doyagan jagibo de. Sekke huro okkole hari de patto noi, pholona mar hole mari patto noi, pholona na guli gorle hole guli guri patto noi te. Ei hobode hi, mo poranan jen doye, ta poranan se doye. Taro rokto mangso age, moro rokto mangso age, te sekke mari pidi patto noi ar. Te haje senotte metta moitri bhabona golle sugi thei pariba. Te haje senotte jai hok, aro ekkan olode kothin cibor dano phol do, ei bornona guri no puregi. Tar pore bhikkhune pachchanottun iye oi, tar pore je bhumi dano hoda hoyong, se bhumi danor punyo sombonde ekka mane tas guri jen. Ei je bhumi danor punyor phol, ei je bhumi, manuccho jormo onar loge loge hena hoide hi jagagan lage, gajo hoda do thei no pare manuccho, pani do thei no pare, lagede hi madiyan lagede. Madiyano uguredi hena hoide ami bor dinei tha pore. Te haji senotte se madiyanot hi fosol folana hoite, ghor banenei thana hoite mane lage. Se senotte ei bhumiyan hub guruttopurno. Jara jara ei bhumi dan, te bhumi danor moddhe bile hi bana mui ekkan bile hena hoide ekjonore dan dilung, siyanot bile saj baj guri har, punyo no obode obo. Ta hudu hudu punyo bej obo Buddho hoyede. Jemon school, school jodi school-o nange tumi jodi dan lode oi, punyo obo. Hi punyo obo? Sotto bou manuj hi sikka grohon guribak. Hi sikka? Loukik sikka. Tar mane hi? Pedo horakko torebatte, suge sante hebatte hena hoide se jinissan sikka, loukik sikkan pebo. Tar poredi hi? Ei ta jinghani dole hejabogoi school-or bisoye dan dile. Ei tar poredi hi? Aro jodi bihar mondirotte dan dede oi, ba bhabona kutirotte dan dede oi, ba hena hoide bihar mondirotte dan dede oi, siyen olode sot somo mane punyo. Hitte sot debota Brahma ene pujo guribak ki, tar por bhikkhu sromone dhyan sadhana guribak, dhyan sadhana guri hi agoto onagoto dhyan sadhana guri mukti margo obak, ei lobh dej moho hoi guri guri dugottun ede mukto oi jibakkoi. Tar poredi ecche jodi ei hiyongan jodi jagan jodi dan no didak, hudu moha kothin cibor dan gollon o. Ecche bohu jone iyot ene dhormo hoda jedokkani holong benjettun dori ontoto tomar monot chitto ekkan ole baji rolo. E se ekkan baji roinei loi to jibonan dol goton hinta oi pare. Haje senotte, e senotte Ekjon na bohu hajar hajar jon hinadi, se hinadi dugottun mukto oi jai, punyo gyan, punyo sottiman pan, senotte mane bihar mondir, hena hoide madi bhumi dan, birat punyo. Te haje senotte jara dan don, birat tara mori jibakkoi, tara mane theda noi, tara ghor bari puo sala ja sompot tenga poije jugolli, hissu theda noi, hissu theda noi. Ei punyogan jedok bulon hinadi nirban no jai, sedok bulon porjonto ei madi ene sakki oi thebo de. Oi tui, omuk sajonot, Buddho amolot, edokken tui Buddho somajot edokken hinadi madi dan doj. Ei madi danor punyo bol, sekke hono jone sakki didak noi. Sakki ragele bile madi, pani, agun tomare mui sakki ragene hinadi dallung, pani dan gocchong, oi kena noi sakki do ole, gai gai sekke ajil dibak. Bhogoban Buddhore seni ajil donne. Bhogoban Buddhore Mar raja jebon hi akromon gorelli, akromon hi, se asonot hoide Mar raja hoide Siddhartho sottun lam hobordar, mo asonot tui te boi agocchi. Se bojro asonot Buddho jiyot boine gyan lab gocche. Buddho hoide, "Na, iyen mor ason." Bile mor ason hi? Otit jonmo jonmantor mui parami puron gurinei, 10 parami, 10 upoparami, 10 poromatto parami puron gurinei, ei asonan mor Buddho gune pebar joggo de, tor pebar joggo noi. Te raja, ei je Mar raja siyen hoine ekkore hebo debo gore rag oye. Te hotte sale oye, tor te ei jinissan sakki dinile tui. Bek debota Brahma bekkun te siyon noi. Hono jon nei. Jogon nei, degette Bhogobane, "Mah, ikku do hono jon nei mor. Mui do henade bodhisotto parami puron gotto jinesi. 10 parami, 10 upoparami, 10 poromatto parami puron gotto jinesi." Ei je henade sujjor alo, agun, paniyen ebong madiyeno bor gurinei guri, boiyerano bor gurinei guri mui pani dallung. Ei Bosundhora sakki hettu, baba to thik tatu, agun Bosundhora henade madi bhitti mui tomare sakki ragei jangor. Tui mui jokke bipodot porim, dugot porim, sakki ragele tumi sakki henade dibago. Edokke manuj mane tenga dile mane mije hoda hoi diba. Hintu madi pittimi iya honodin ta mije hoda hoda noi. Ei ta hotte hi mor mane sejjon sakki. Bile honna honna madiyen, paniyen, agunon, boiran, seran jinis. Te hotte de nigile sale. Te Buddho te hi attan madi pittimit ragene hotte. O hotte madi pittimi, agun boiyer madi pani tumi judi hi mui je 10 parami, 10 upoparami, 10 poromatto parami je puron gorine gotte solat mui tomare sakki ragene je gocchong, tumi ole tumi ei muhutte sakki duli more. Ole oi hoi uju. Te bile songe songe deba perak ore perak, bereng bereng sotte bereng bereng, goda uru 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 jor, jor di se Noronjona goda mane baji jalloi, bot gajo gora, hintu bojro asonan hodo no dibe. Goda toda song song, buk song song jemon pani olo, Mar raja sunni bekkun bile bile gelakkoi baji. Hei, baji jeinei je te gorot jeinei bile hane loi di. Abilecche hi, Siddhartho no pallung, Siddhartho loge edo silungi no pallung, tuli di pallung, hena hoide. Se ajonottun no udi, te ta jibone hotte hone ami dome dibongoi. Hudu dome paribekkoi. To babe no pare, toma bappo, tumi patta goi, siyan bile horde, je no paron noi, tare huk luk lageyon noi. Ne Buddho hi, olok odeso omohositto Bhogoban Buddho, honodin se lokkoi tare iye guri no paron. Te haje senotte upasok upasika lok, ei bhumi danor punyo jara goccho, sei punyo sompottan bor magiba. Ei hinade bhumi danor punyor phol, hena hoide ecche tomare hena hoide hi, se bhumiyanot boine boi, ecche hinade kothin sibor dan guri palla, hetu o prani hinade guri gelakkoi. Aro next ejette bojor guribak, aro next ejette bojor guribak, edokke guri jedok bolong Buddho sason thai, sorodin porjonto ei jaganot bor gurinei guri manuj hinade punyo guri jebakko. Ei senotte se punyogan oide. Te haje senotte jara jano tara honodin no dino tan. Piyongot, mondirotte, iskulotte sedokke dan dokkine guri jan. Jemon sidu Goinaga obodokke gengor tulibatte gengorotte te ekkan ja hini huna te dan gocchede. Othocho oborjone hobor no pan. Ei je buji tara je sot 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 sedokke dhori raganne, dhori lonne, hini huna te dan gocchede. Ei se gengoranot hodo bhikkhu obak hi amar jormo sthan, jormo ghor olode se gengoran. Ei bhikkhu sot oine oi, gyan sadharon guribong, gyan lab golle goi, manjore dhormo dan, gyan dan, oboy dan, punyo dan dinei di sugi guri paribong. Te haje senotte upasok, upasika lok, poille hoyonge dokken, mon chitto gore tomar hi gora poribo, rokkona bekkon ja punyo golle ecche, ei je hodo hosto bitte guri buni hadila, sugot gum na guri, hoito hena hoide, ei juri juri handa bunila, ei punyo jate songrokkito oi para. Upasikano mane tara hi rakkan homa poribo de, rakkan tara no obo, ekka sej oi jabo goi. Honna somrat osuk, osuke 84,000 dhormo, hinade sotto dan guri ura hi, moronor por ojogor sap oye goi, hitte oye goi, motte motte hamokko guri rak tulle de. More hena hoide hi, sugedi no dagocche, bijon bijeye dole dino parocche, Ei se raga sitto mori, ada bada pilo oye. Te haje sanatte wajok waji gelo, mane rakkani ekkan no guriba de, o waji ganottun ekka betta diye de, hale gara hobagi. He, iye, jebara delle bhante amare hokke jar de. Aro raggan dile dukki, hoito te hoito se de, rag udile hobor paide de, ranga alamu on de, te haje dige raggan, hotteri an joto debo, todo duk pebo, hoito pebo de. Ei ye umullo ikko hotte, sinne mora ta nadinne hobor hotte, ta burongaro bilo hoide, e morar guri homole jebo go, jokke ba jot pa hi hinade mat pelai se pelai hoide bile de, ta ma boyo hoide, okkore, ta ma bo hoi, ta nadinne pele bala hoi. E morar guri homole jebo go, jeda jadi hoi bile de, pa boi hi hobor ade no oyo, hon se de guri. Buro manuj sen obo hongor. Te haje senotte tui hi buro no obe? Mo hotte te tuiyo do buro obe. Te buro ole tara jodi sedokken tor nadin pudine ta hudo boi hon sekke hi guribi? Ha, de jara de, de, oyo, uri udi. No, me ar de, de. E, se boyte no guriba. Buro jon sara sigunore sodda somman guri rageba. Bor jon hinamedi bap, mane attiyo buro ma thele, sino dole somman guriba. Puttri noi, moitri loi. Manjora Buddho hoide hi, puttri loi jai no guriba, moitri loi jai gorode. Moitri loi jai ole, okka siyen olode huji raji joy. Se joyan bekkune mani lobak. Hintu ei je puttri loi tui bile jai, hotte, "Pholona ore jai tai guri ecche gobi elung." Ekkan uttor di no pare. Ekkan hoda hoi no pare. Ene hotte te hoide hena bani age, tor bedo nei. Somoy sujog pele di gele lage. De, somoy no pele hi guribo? Boidde jei jabo, boidde ji. Mod bodol ekko ani dong, mui je mugol.